Il est aujourd'hui reconnu comme l'un des plus grands poètes romantiques. Mon cœur a mal, et une langueur sourde presse mes sens, comme si j'avais bu la ciguë. On venait de vider une drogue opiacée jusqu'à la lie, et de sombrer dans la gaieté. Ce n'est pas que ton sort heureux me fasse envie, mais je suis si heureux de ton bonheur. Ô dryade ailée vive et bois, que dans une mélodie de lettres verts et d'ombres innombrables, tu chantes à tue-tête l'été pour ton plaisir. Oh, mais que n'ai-je une gorgée de vin vieilli frais au fond de la terre forêt, au goût de flore et de campagne verte, danse et chants de Provence, joie de soleil brûlé. Oh, que n'ai-je une coupe emplie du chaud midi, pleine de vraie purpurine hippocrème, aux bulles emperlées, pétillant jusqu'au bord et aux lèvres rougies. Que je boive et quitte le monde inaperçu, et avec toi dans le bois sombre fuis. Que je fuis loin, me dissolve et oublie ce que tu n'as jamais dans tes feuilles connu. La fatigue, la fièvre et le tourment ici, où des hommes assemblés la plainte est entendue, où tremble d'éperclus le triste cheveu gris, où pâlit la jeunesse, devient spectrale et meurt, où seulement pensée de tristesse remplie de désespoir aux yeux de plomb, où la beauté ne peut garder ses yeux brillants, ni l'amour pour eux plus d'un jour languir. Loin, très loin, c'est vers toi que je fuis, non traîné par Bacchus et par ses léopards, et sur les invisibles ailes de poésie. Bien que la pensée lente, hésitante, s'attarde, déjà me voici avec toi. Tendre est la nuit, et peut-être la lune sur son trône assise, pressée d'une féerie d'étoiles dans sa course, mais de lueur aucune ici, sinon celle soufflée du ciel avec les brises à travers l'ombre verte et les chemins de mousse. Je ne puis voir quelles fleurs sont à mes pieds, ni quel subtil encens hésite sur les branches, mais dans l'obscurité infuse, je devine les senteurs que le mois saisonnier distribue à l'herbe et aux buissons, aux sauvages fruitiers, l'épine blanche et l'églantine des prairies, aux violettes d'eau flétrie enfouies sous les feuilles, et à la fille aînée de mai, la rose musquée mi-close et gorgée de rosée, des mouches murmurant refuge au soir d'été. Dans l'obscur, j'écoute, et je l'ai bien souvent, mais prenant à demi de la plaisante mort, nommé de noms plus doux dans mes rimes, rêvant pour qu'elle prenne en l'air mon souffle calme. Mourir plus que jamais délicieux me semble, cesser d'être à minuit sans douleur aucune, lors que tu répands ton âme au loin dans une telle extase. Tu chanterais encore, et moi, l'oreille vaine pour ton haut requiem, je ne serais que terre. Tu n'es pas né pour la mort, oiseau immortel. Aucune génération vorace ne t'écrase. La voix que j'entends cette nuit qui finit, l'entendirent naguère empereur émanant. Le même chant, peut-être, avait trouvé la voix du cœur triste de Ruth, quand le mal du pays la submergeait de pleurs dans les blés étrangers. Et souvent, la même a charmé des croisées magiques, ouvertes sur l'écume de mauvaises mers, au pays des légendes perdues. Perdu. Le mot sonne lui-même comme un glas qui me jette loin de toi, en moi seul. Adieu. Notre imagination ne peut leurrer elfe trompeur autant qu'on le prétend. Adieu. Adieu. Ton chant plaintif se fane. Derrière la prairie proche, par-dessus le ruisseau, remonte la colline, déjà ensevelie dans les clairières de la vallée. Était-ce une vision ou un rêve éveillé? Cette musique a fui. Suis-je éveillé ou endormi?